BJP! Tre ha aini vlog wo nrao no phai kaham khe taoh wo. Tini yo khe chung thanngnai ha chini Bru ni Raikchak Raiksom himba Rotnomoni Reang, bo ni chini celebrity tong ou, bini bar din palaomo. Aboro no chung thanng ye, chung pharo participate khe naima chini pho duty no klái ou. Abo zaga wo chung thanngnai. Jang bo gari bai bo gari khe kmoi ni. Tui kui ye. Program ni skang satui rao kui thanngra ni. Waing sarao ni barenda se. Chini lama ktobor kongphi tong mi. Oro tui kunai rao, tui kupai ha taoh wo khe. Rao no birat khe. Changma khe ma kumsa hai sisi khe jang aini pal. No nai tonglai di. Poila chi katha ya ni video no. No nuh tongmai nai, khnang program rao tma tma ong, je mai bsing sasa no no phnuh mchong nai, pal rao. So finally, souhphai ha pal rao, nai tonglai di, taoh wo jang chini panel khaoh bai hahsing no nai chung phnuh tongnai, jang khaoh bai, boro no chini program ong nai, back camera bai khe phnuh nai no, jang khaoh bai. Taoh wo le brouh phai ya khou, tour khe phnuh nai ang no no, boro chini thing yo tma jama, tma jama facility tong. Bo keha, bo khe Bisamunda. Jang bo chini laimchah ha bai, Mtom Puslati. Abini Raikchak, Raiksom. Bo khe chini Bharat Mata. Abini bo khe chini Rotnomoni Reang. Abini bo khe Thaiwaha. Ang khe, sorry. Okay. Surahamma, bo chini Bru. Dangorpha, Kaiskau Kingdom, bo chini raja. Bor khe no, borok nang chini boro program chole nai. Khe no nai tonglai di aini video no katha ya. Aste aste brouh pho no phaisa pai tong ha, no nai tong di. Bini no choya khe ye, aste aste phaisa pai tong ha, jang hinglai di. Khe finally taoh khe chini program se sa ha, chini delegate ni khe volunteer rao ni jai khe sa ha, no nai tonglai di. Nuh tongnai ang. Bo pho mai tongnai, bo pho paila mai nai. Khe jang bo. Borok vlog paila maimo se bo. Ma dimo, chini borok no Holi Chowdhury, chini BPF ni President Secretary, Holi Chowdhury, Doli Chowdhury, YBA ni Center President Secretary, YBA Region ni President Secretary, abo ni pai khe BSDA ni President Secretary, nrao jori si chini bo panda no snai yo souhphai tongma no ong hai no sing khe, tre hakchal tong ya mani khe ye, boro samo phut khe mai thangmo dei pho mani ba panda wo samo tongphai ma khe hamnai hing ye nrao no ma kabo phi ou. Abo ni loge loge yo chini boi boi para ni phainai, Bromna para ni, para ni Chowdhury, active Chowdhury ong tongnaima, phrouhsu ka tong abo ni songkha nai hing ye ang chini Bromna Holi Chowdhury ni kabo tongmo tong ou. Abo ni pai phi khe boi boi para ni phainai chini FRC committee ni president bai secretary, brao pho samo tongphai nai nangnai. Bru Hill Production ni president, Bru Hill Production ni president, Bromna Norosing Reang, nono pho monjo phainai ya ang kabo. Bromna Haduma ni YBA region president, Waisong bai nung pho monjo phaimai khe hamnai hing nono pho kabo phi ou. Bromna Chomendro Reang. Chini bo panda ni chief guest modi yo Bromna Holi Chowdhury no skang. Abo pai khe tini ni chini Kalyan Ashram ni odhikari. Bono kopi tamo. BPF ni president, Bromna Gitaram Reang. Secretary, Bromna Pradip Kumar Reang. YBA Central Committee ni Bromna Secretary. Hagumari ni president, Gana Somendra Reang. Rohit Production ni Gana president, Gana Mosing Reang. Bari bari paksa. Tale chini moncho achouh tongnai pho no pho ang sisa pori di ri phi ou, bari bari khe no khe nai, ang bisi kau pho klau pho ri ya. Skang pha wo, tini ni chini bo panda ni chief guest ni chung mani songma dimo khe, chini All Assam ni Brahma Holi Chudri, Sri Soilo Kumar Reang. Bo khe chini somaj ni Holi Chudri sei. Assam manang wo le Chudri somaj ni bsing yo houhgra tha hing chung songma toimo. Bung bini para thai khebu Damsara wo se, tini yo Holi Chudri ni zaga wo khe ye bung achouh tong ou. Bini samaj wo tongnai, tini ni chini bo Jonojati Gourav Divos. Jonojati Gourav Divos palon khemo bsing yo chung si tongmo je, chini Bru ni mmung wo se jodi yo Jonojati Gourav Divos himba chini seingrao ni mmung wo khakhomthai sal palon mani hing ye sorkari mmung karimo kroi ong phina sing pho. Abo chini somaj wo jodi se seingrao ma tongna sing khe, ba jati ni baoh wo, somaj baoh wo khe prairi thanngma tongna sing khe, brao no pho tuisa ye, nijer ni somaj wo tuisa lai ye, brao ni sal no palon mai ou. Hingma kau khupor chung no ri nai poina sing khe, chini Kalyan Ashram sei. Are hingmo dei yo, tini ni bo chini panda wo pho, chini Kalyan Ashram songothon ni yak dei khe ye, chini pranto ni songothon montri, Sri Kapil Barman ji, bung tini yo houhgra kaham ni bsing yo khe achouh tongphai ou. Chung bung no si tini nang ou, mami khe chini bo jila wo le, bodei ma program ktor tha wo le, tini yo se bini poila phaimo, are bung ho bari khakchang se khabaja se, khubo mai hai na sing khe bung ho phai kau sei, bini tau kendro khe, Silchar wo khe no bung tau tong ou. Are mi, tini ni bo chini Jonojati Gourav Divos palon khe Boro khe chini bir singrak rao ake phuh wo mungnang saohnang khe ongnai rao no, mombati, satrai, khontrai saolaimo, chini Kaubru kauma thai bai khe no khelai ha. Chung being kau lai ya mani khe ye. Hing khe abo ni pai khe chung chini jati ni gan rao pho no boro wo rchah nai. Buskang wo nrao nai tonglai di, video kathaoh ya ha ni, taoh boro phnuh nai. Bo jati saopai ye houhgra rao, brao ni zaga wo thanng achouhpai khe, chini Bru ni gan, chini jati ni rchahmung poto bai khe rchahmo tangha rchahlai nai, abo pai khe kau sanma rao raisa nai. Bung kha bai borang mano jati ni baoh rina. Bung kha bai borang mano jati ni baoh rina. Dhormo. Bung kha bai borang mano jati ni baoh rina. Mkhang toisa ye sana chulo bongso gutro thangha se. Mkhang toisa ye sana chulo bongso gutro thangha se. Tangmung toimung nai nai mi chulo hu baha ba thangha se. Tangmung toimung nai nai mi chulo hu baha ba thangha se. Jati gutro bongso pho chulo Bru se jati keha se. Jati gutro bongso pho chulo Bru se jati keha se. Dhormo ni baoh drona, somaj ni baoh. Sal wo maising phehnai chini bo hachal ni hathái yo, haphai sari yo bai, teibo sari yo bai mchang ri ye, chini jati bai ha ni baoh panda wo tuithe tuidul tongnai chini bromnang Pholoi Chudri. Hing khe chini Bru Bazar pho ni houhgra kaham rao, hing khe chini Akhil Bharatiya Banabasi Kalyan Ashram, Dakshin Assam Pranto ni Soho Songothon Montri Bromnang Kopil Barman ji, hing khe chini somaj, chini jati ni dhormo rokhan ba panda wo samung tang ye tongnai chini Bromnang Biswanath da. Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bru jati! Bru jati! Bru jati! Bru jati! 14 November 2021, bortoman sorkar himba Pradhan Montri Narendra Modi ni sorkar, kendriyo montri mondol rao 14 November 2021 wo brao se bo Jonojati Gourav Divos, kongthai bara rao pho jan jani jati ni sengra rao no bini mung bai khe ye bo din yo 15 November wo jati ni bak panda wo brao pho khakhonthai bar palao mai nai, are hing ye bo somoi bai jokhi sa ye ri yag mi. Bo din khe Birsa Munda ni Jayanti din, bung pho achaimo keha din. Bini din ba, achaimo din khe 15 November 1875 son wo se. Are ong ba ye abo Birsa Munda pho chini jati ni keha sengra, chini Bharat desh ni jonojati himba kongthai bara ni bung pho sengra keha se. Abo dei khe ye bini ba wo chini Bru jati ni pho sengra tongmo dei yo, jan jani jati ni tini ni din yo khakhonthai bar palao mai nai, are hing ye chini Bharat ni Pradhan Montri Narendra Modi 15 November 2021 wo bung se bo chung joto ni baoh panda wo somoi rangjak khulao ye ri mi. Are ong ba ye bini sahka wo pho bari bari khe Pradhan Montri ni sahka pho khakchangmo joto lugo proja waha yapha kho ye bung no swagot khe ra na. Bahut bahut dhonyobad Pradhan Montri Narendra Modi ji ko. Ang khe BPF ni je tongnai rao joto, are ong khe YBA joto tongnaima rao, akhe chini Chudri pho rao ni joto khe tini char char man phainai rao, broi rao khe joto. जो वीर पुरुष है, उनके लिए थोड़ा सा संक्षिप्त विवरण लिखा है, इसको हम थोड़ा सबके सामने पढ़ेंगे भी और अंत में BPF NGO की ओर से कल्याणाश्रम को एक संक्षिप्त विवरण देने के लिए भी सोचा है, इसलिए अंत में संगठन की ओर से कल्याणाश्रम को देंगे भी। एक तो ये है कि रतनमणि रियांग के बारे में हम सभी को पता है, लेकिन सांगठनिक दृष्टि से रायचाक और रेक्सम रियांग की इतिहास के बारे में, उनकी कहानी के बारे में कुछ ऐसा दिया हुआ नहीं है, तो वो भी आज हो जाए, ऐसा हमारा इच्छा है। तो जनजाति गौरव दिवस। वर्तमान भारत सरकार की केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 14 नवंबर 2021 को आदिवासी बहादुर स्वतंत्रता सेनानी की स्मृति में 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में घोषित किया गया था और ये दिन 15 नवंबर सन 1975 को बिरसा मुंडा का जयंती दिवस भी है। और ऐसी ऐतिहासिक दिन को विभिन्न जनजाति समाज अपने अपने जाति के सेंगरक अथवा स्वतंत्रता सेनानी की स्मृति में गौरव दिवस के रूप में मनाने की अधिकार दिया गया है। विद्रोह रिया नेता रतनमणि रिया की गौरव गाथा संक्षिप्त रूप में। प्रारंभ में रतनमणि रिया संसार विरक्त संन्यासी लोकमान साधु था, परंतु सन 1942 और सन 1945 में ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ देश जोड़े आंदोलन होने लगी और दूसरी ओर द्वितीय विश्व युद्ध होने लगा। ऐसे में राजाओं के ऊपर सैन्य बल बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता मांगी गई थी। ऐसे में शांतिप्रिय रियांग लोगों पर अत्यधिक कर आदाय किए जाने लगा। तब प्रजागण राजाओं तथा ब्रिटिश हुकूमत के ऊपर आक्रोश होकर उनके खिलाफ विद्रोह करने पर विवश था, जिसमें रतनमणि रियांग So finally taoh khe program pai ye khichuri rao baoh chári ha taoh chini bo program ni nailai tong di. Khichuri de thao ha? Thao ha ne? Kau kroi, kau kroi. guys, bo aini video joto suh nuhmai khna nrao, boro chini 2024, 15 November, boro wo chini Bru ni singrak, ake phuh wo mungnang saohnang khe ongnai rao, mtom pusla ti thai wo ha, akhe tre chini churahamma song rao, abar khe ye chini apru rao ni krai kaukma samo aboro ni sapa rao bai khe ye, Rotnomoni Reang, Reang bidroho, abo ni khe khe chini Raikchak khe Raiksom. Bo brao ni bar palaomo chini keha program chung chini Assam wo khelaimo waithamma kaha, khe taklai yo chung khemo boro ni nrao video nuhmai khna, bo nrao no sasa phnuh nai hing ye ang video banaomo. Akhe bo video no nai ye tre joto pho chini Bru je thing yo Bangladesh, akhe tre Tripura, Assam, je thing yo tong pho, bo no nai ye chung pho Bru no snunglai ye, bodei khe ye singrak rao no brom toinglai ye, brao thoipai thanng si hing pho, tre chung pho brao ni mmung no thoi ya khe man ba wo chung bar palao ye joto silai ye tong na, taoh wo ni chrai khnai joto, abo are hing ye chung bar palaomo keha se, joto no kau kchaihmung khe bo se, bodei khe no mthoh mthoh bai khe chung mile ye samung rao pho no tang ou, nrao nuhmai khna boro wo, YBA bai Chudri Pthoh bai BPF bai khe joto suh songothon tongnaima mile ye chung samung tanglai ou, program keha khe nai khe, abo dei khe no joto pho khe mai khe, kau ba kau thanng khe chini Bru wo haba tre kamai ya nung him ma uaingsouh ou. Are ong mi bo video le boro no kathaoh nai, nai tonglai di, buskang video wo tre nrao bai malai phi nai, joto no khakchang ha.